ອໍລະວົນເຕໄຕປຶ້ງຢ່າຫມິດບານເຕໄດ້ຊ្មោះຕາຕີປຶ້ງນັ້ນເວດໂດຍຈະຖ້າໃນក្នុងກຳນິດຄົນເຈິງມີບານໃສໆໃນក្នុងໂລກນີ້ຕາຍັງກຶດຖ້າບານຕີປຶ້ງຢ່າຫມິດເຕບາເວນັ້ນແຕ່ລະວົນການາບໍ່ໃນក្នុងກຳນິດມີຍັງຄົນໂລກນີ້ໂຕຊິບານສໍາບັດສະດັດຈະກະດາຍກໍເວນັ້ນແຕ່ຂວາຍໃນຄົນເຈິງក្នុងໂລກນີ້ຫຍັງ វាត្រូវគ្រប់គ្រងត្រូវមើលថែត្រូវអួងហែងខ្លួនឯងនឹងកុំឲ្យអាប់អោនកុំឲ្យណាណាមើលងាយហ្នឹងហើយកុំឲ្យឈឺកុំឲ្យវិនាសបាត់បង់ចាក់អំពីរបស់ដែលជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តហួងហែងនឹងហ្នឹងហើយប្រព្រឹត្តទៅដោយការរវល់ការខ្វល់នឹងអញ្ចឹង โดยក្អែកបាយទឹកសមុទ្រអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយនាំគ្នាទាំងកងទាំងហ្វោកមកប៉ុណ្ណាក៏វាមិនអាចទៅបាយទឹកសមុទ្រតែម៉េចបានទៅពំមកមាត់ក្អែកហ្នឹងយកទៅព្រោះចោលលើគោករួយទៅពំមកទៀតរហូតដល់ថាអើយហត់ណាស់វិញឡើងលៀនភ្នែកគ្នាហើយទឹកសមុទ្រនៅពេញតដែល ឯខ្លះវាថាអញរយចការណាអានឹងព្រះអង្គសំដែងរឿងក្អែកហ្នឹងចឹងណាវាតេតតងដោយសារមានភិក្ខុទាំងឡាយបួសចាស់ចាស់នៅលោកបួសទៅលោកមិនមានលោកដែរណាចាស់ចាស់ហើយមិនដឹងកិច្ចក្នុងភាសាសនាអីសពគប់ទេលោកដឹងថឹងឲ្យតែបានបួសបានប៉ុនចឹងទៅហើយតេតតងនឹងការឆាន់អីអីហ្នឹងណាមាន ញោមស្រីម្នាក់ឧបថាទនុបម្រុងនិងភិក្ខុចាស់ម្អងតន្តែញោមឧបថាយិកានឹងក៏ទនុបម្រុងដល់ភិក្ខុចាស់ចាស់ដទៃទៀតប្រមាណអង្គនឹងលហើយអង្គចាស់ចាស់ច្រើនអង្គនឹងលោកឆ្លាញ់គ្នាចឹងទៅអាស្រ័យនឹងបាលសិកាម្នាក់នឹង ញោមឧបថាយិកាដែលជាភិយារបស់លោកតាណាមកអង្គពីមុនបួសនឹងហើយលោកមកបួសមកអញ្ចឹងណាហើយដល់ពេលឧបថាយិកានឹងដែលធ្វើម្ហូបឆ្ងាញ់ត្រូវមាត់អាត្មាឆាន់ទៅវាត្រូវមាត់គឺបានឲ្យទៅវាឆ្ងាញ់ចិត្តឆាន់បានទៅអីទៅបួសចាស់ហើយនឹងគឺថា រួតតែចង្ហាន់រួតតែម្ហូបឲ្យទៅមាត់ណាហ្នឹងឯងដល់តែពេលឧបថាយិកានឹងស្លាប់ទៅពីខោដែលធ្លាប់ជាស្វាមីមុនពោះហ្នឹងយំស្ដាយណាអតីតភិយានឹងហ្នឹងឯង យើងត្រូវនិយាយតាមនឹងទៅថាអតីតភិយាអីហ្នឹងប៉ុន្តែកំណត់របស់លោកឥឡូវដល់ពន់អញ្ចឹងគាត់ថាមកបួសហើយក៏ទុកគ្នាមកដុកអញ្ចឹងទៅហ្នឹងហើយហើយវាមិនមែនទេប៉ុន្តែលោកតាផ្សេងផ្សេងទៀតក៏យំតាមព្រះអង្គហ្នឹងដែរទៅហើយបានជ្រាបដល់ព្រះរាមាភិភិយហ្នឹងម៉េចពុទ្ធកាព្រះបានព្រះអង្គសំដែងថាវិខោទាំងអស់ហ្នឹងធ្លាប់កើតជាក្អែក ពីមុនមកហ្នឹងមានរឿងស្ដៀងគ្នាអញ្ចឹងហើយឧបថាយិកាហ្នឹងគឺថាក៏ជាមេក្អែកទាំងដែរទៅរកទទួលទានចំណីអាហារបស់ភោគនៅនាមមាត់សមុទ្រពូពួកអ្នកក្រុងព្រះរាជសីហ្នឹងគេធ្វើពិធីអីអីនាំគ្នាទាំងនគរទាំងនគរទៅរៀបចំថាថាបលីកម្មដល់ស្ដេចនេះហ្នឹងហើយ ពលីកម្មក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងមានដែរចឹងហៅទេវតាពលីប៉ុន្តែគឺបំពេញណានៅទៀនហើយឧទ្ទិសទៀននឹងទៅដល់ទេវតាជាដើមហ្នឹងហ្នឹងទេវតាពលីគឺឧទ្ទិសទៀនឧទ្ទិសបុណ្យហ្នឹងណាធម្មទៀនអីអីនេះដែលទេវតាដែលសក្កទេវរាជហ្នឹងមកសូម ពោវិបអង្គនៅលើកំពូលភ្នំគេជាកោតគុណកត់ហ្នឹង
nơi bề đây ban sắp đáp ông chia co quanh nhà ha ra thăm một tiền cho nên ở tiền đừng buông tới cứ sông ơi vì khẩu xong một bình thăm một tiền hay ở tư đào tề là đà phong là ngài ban và ông trong với chung vì khẩu xong nâng ơi vì khẩu xong nâng ông bình thăm một tiền hay nâng ở tư đào sập sập là ngài cái này nâng cứ hai thập bệ lý ai tề ta bệ lý hay nâng cả miền mê ta chật chìm phua sập sập trong ở nâng đào tề và đài ấy nâng xong bị bán sập ấy ấy chẳng tới tề đào tề về miền tề tam chùm nưa xen xen tiệt là bệ lý cam ấy ấy nâng rồi hốt đào tề phụ cháu thơ bệ lý cam giờ mày chấp ban à thị một tờ sa mà nề nó cứ từ và hai chỉ vết đầm bấy thôi bị ly cam ở tê và đà miền tê và đà nà tê và đà nó phơi cũng là lai chơi sầm lấp và sòn nâng ạ hay sầm lấp mà nô rươi rươi máu chạy áp đòi chém rồi bao mà nô nâng tê và đà cái miền mà tờ tu lại chân chân vận tê phụ chào nâng mê chào nâng vô khó thì luôn ai anh tê nè cái thật phơi chắc đầm bây giờ tê và đá chui thay ra xa kê thay ra xa rương ấy thật tê lùi tập lòng kê ở bàm chắc á vô khó thì luôn ai anh chắc á nâng anh tôi chắc nếp biệt là lý cầm nâng về miền trán vận tế về miền vô khó về miền vô trời nông phụt sà sà dương có miền biệt thá tê và ta biệt lý nâng bệ lý miền trang đôi nhiệt là bệ lý chứng cứ ca sừng kro nhiệt nâng ảnh bệ là bệ lý nâng á nâng ảnh ria chia bệ lý cứ ca tùm núp rong chui tê chiệt nâng nâng ảnh đôi cái càng nghe đề nhân bằng quần tê quần ấy sẽ nâng à nâng chôn được cái nông ria chia bệ lý nâng rứa có nhiệt là bệ lý à tệ thệ bệ lý ca để tự tu nhiều nâng bệ hạ đây vừa qua nâng cứ ban tự tu đáp tự tu che đăng vì vợ ông vì bệ ly trầm giang hay có pro đi bắt giang là ó nông bệ sao ta bàn nâng chẳng cứ nhầm nã ra để lược láng vì phục vụ mình nô đây tự phơ là bệ ly ao đó đặt nè nâng ấy có vô hôm nay ha vô bài tập ấy nâng miền tiếng trái sát miền tiếng sra thiệt nà hay sai anh ấy, ấy chẳng tới về miền nê anh em màu bòi phục màu ấy bên vật lọc phơi ro lịch nằm chẳng xôm sần nóc sóc sờ bái xôm tập liên ấy phơi sai thôi chẳng ca ấy chẳng thể nâng anh phải ly vòng đầu nâng ấy đòi từ nẹ đè từ tu là phải ly nâng anh nâng anh ơi sập bay cái từng phong tới hay đào tới miền tây miền sát miền sa phật tiệt cái phật sa đấy nó phật tới cái sự vâng cái rong bên cho nó ấy bay hay đây vừa quân pi nè nó dân vậy tập đây quân cho nó sửa đạp nhì màu cái nó á cần là cái chụp đây quân cái huông hay cái chẳng đó nó dân nằm kia từ ngu tức sẽ mất lên nó ôn nó bòn nó chẳng thể nâng anh ta lên sẽ mất ngu tức sẽ vắng ấy nâng á nâng anh bạn kịch cù ấy tràn thế nơi các bài mất tức nâng là lộ mùi máu tiên vô mê khai nâng thể nâng lấp bắt nó ấy phụ cái ấp đăng thật bắt tới ra đấy nó tam bất trầy mùi vô tự bắt cho nông phụ trầy bắt nè nè anh sạp bạch là hay hay ai chmol chỉ phải đầy nó dùng sao lai sai cực kệ cực cả ai cực tê màu nâng đăng tầm nâng chẳng cực chui dùng tam nâng đây rồi tới cực ruột bài ở đây gần nông thịa bài tức đầm bấy chui niên khai còn nông thịa tự bài tức sầm mọt nâng ai thì miễn rưỡng bài tức sầm mọt nâng nâng ai hay cái nông cả nâng bria và rộng phô rì sát và ông chia tê và đá để xa rồi một nâng hơi những cái cây cực cả màu cầu về nó có đánh bằng áo chân thì cái lại nâng ở đây nâng ngang hay rừng rào nâng để vào ông trung tâm đại thì tây tạ rồi bò thì khọ chà chà nâng miền rừng rào chân hay đòn màu cũng nào chưa phải nô bù hay nâng chết miền rừng chân đại nè
bạn thề rương ra nông chỉ vật vật ở sang xa nâng mình miền rương ấy để ơi bậc cai bậc căn chùa bậc cai chùa buộc nẻ na nẻ ma thế chẳng nâng an bột bò thịt sạch dưỡng từ cầm nọt đăng bị bạc cắm rồi bò luôn dương riêng riêng phở ong riêng riêng luôn từ chuyện sau đây lại nâng chẳng mến cơ đoàn ở đôi dương thà dương chưa cầm hoa lại chẳng để bằng nâng ấy ná tiệt tôn nâng ca chẳng ra hơn bà nhà thiệt nà vô dương chưa cầm hoa về nơi không cũng đất miên khá luôn dương chỉ nẹ phở cầm khá luôn dương cả tùa phò cầm khá luôn anh ấy chẳng ở nâng có là môn xong rồi mà dương phở bọn phở tiền ấy tờ bán ná tại cả ở trong bản nhà này mình men nơi thì không cũng nết men luôn dân thuê cam luôn dân từ tu phật cam ấy chẳng thế cam miên tại nẹt thuê cam ở thế vị bà cam miên tại nẹt từ tu vị bà ở thế thấy ở tiền sạch và cưa luôn dân luôn kề rương ra để khắp thì dân kết tha miên nẹt là tê đây tha à cao chỉ mang à vẽ chỉ mang à chỉ ni mang à ha sẽ mê ấy ấy nâng á nâng à để dân tay để kết ta kỳ chê dân kỳ sẽ đây tha ở dân kỳ trao và cam dân kỳ mua bằng cát dân và khôi dân anh nâng ạ cao chê mang ạ vẹ thì mang kỳ bà hà dân ạ chì nì mang kỳ chăn cha dân ạ hà sẽ mê kỳ vô rồi bỏ dân cả nát bơ miên cùng nết cùng nung kết tư chấn pi về rê rồi bỏ vào cửa nung mình ngọp rồi ngọp lại nâng phổ tỳ ca đại chân và đọc tài lơ thì họ và niệm tài sạ chia nhiệt rồi bỏ vào ông phong đài là tự bù hay nâng về nơi nông cùng nết kết và cai và cam đòi bị họ là tê cái đây cái thai ai nâng dùng mà sẽ sạ từ tu vào ông đó nè nâng hành to tay ở cùng nết để kết thả nè đợt tây sẽ đây thao ở dân à cầm nứt để khăn cào tròn pi ở tây nâng về ọt miên á về ọt miên nè đợt tây na ná nó chàng dân và hà dân vô rồi bao dân ấy nâng về ọt miên á nè đợt tây nâng á cào tập bị rút chia rắm rồi bao chặt hột về vị thầy miên vừa cua nơi ngay nơi chết ấy bờ về trăm để rút lấy này nâng miên miên nè nà tam thì dân kết tha nè nâng nơi trường mê ấy nói chân để cho thầy vị ngài na trời mặt hàng này mà ha rồi mất ấy chân thế anh tam để kết á phần tay khi nông ru pa róm cứ với ắt miên nè na nâng nè để dân kết tha chuyện nè đây tha chuyện nè trao và can mua và cắt rư co bồ bịa bị chư chết ai nâng rư cọt phơ nơi gồm phơ vây xây xây nâng về ọt miên á nông ru nông sầm lên nông khăn nông ruột nông phật thập bẹt về ọt miên á về ọt miên là nát phơ ai dương á tại vị bạ cắm cả lại hay vị bạ cắm nó về miên đôi dương kết thà dương thật tu vị bạ cắm bao dương à nâng cứ ai nhị dễ chỉ vô hà ban vô hà nó cứ bình chẹt từ lớn tầm no này song kha là thua sắt nông song xa rồi vật nó đại son là mất thời gian mình nè riêng riêng khuôn cứ ai dễ chỉ vô hà chăng nè tại đó từ bỏ ra mặt sắt cứ về ở miền dương nè phơi cắm dương chỉ nè từ tua phao cắm thế vận tài nâng về chỉ vị ba rồi bỏ cắm cả láng ruột cắm chỉ bạch chạy cái nào đại bản nhà đừng ấy ban cầm nót từ lơ bà ra mặt từ thua đừng ấy ban khơi và đại chạ sớm ba từ thua ban khơi lô cái sớm một thì dễ cả láng này sang kha là lô nâng ban về tới ruồi khluôn đừng ấy về ở miền khluôn dương mau chỉ nè miền phía rẽ phơ ấy từ tu ấy nơi nông sang kha là thua nâng đôi thả dương nâng bạn cạt mau dường nâng miên kỳ lê dường trời tự tuôn phê rẽ đầm bay lê kỳ lê chập đàm láng cứ vươn khâu hai sợi nông thầm nứt thầm miên khá luôn dường nâng chẳng cứ thầy dường trời tự tuôn phê rẽ chỉ nẹ bạc bị bạc thù đầm bay dường lê kỳ lê tự tuôn phê rẽ chỉ nẹ bạc bị bạc thù đầm bay ở ban mẹ phó đầm bay ở ban mẹ tiền tam để sắp đạp mau nó vươn rồi thì rồi chẳng nè nơi không cầm nứt khá luôn dường nâng
Hay ọt miên ban đăng thả miên ca dùl khó hay sạch ấy nâng thế. Cứ con trua thả là o thả trái bố. Chế miên cũng nứt bạc để bạc thua đầm bay lê kì lê. Phơ ai dùl thả miên tệ trái đầm bay nâng thế. Cô bản thế cũng nứt để kết bạc để bạc đầm bay lê kì lê nâng. Vì ai cao làng bàm tâm tế ca lê kì lê nâng cho mình. Vì trời sắp xa ở vô đăng tờ tiết. Và nơi thì cái nông ca phát đa miên luôn dương. Chỉ nẹ miên kỳ lê tê. Cứ ọt miên sẽ đập thà nè. Nè. Vì ta lại thà dương đăng thà miên kỳ lê ấy ấy chân thơ mà đa hết. Tại trời mà sắp đập thua sắp xa riêng. Vì bà ông nó ngồi to cái vô. Đôi giờ mai sắp ngay ní trời sắp đập cho ra riêng cho ra. Vô việc trò vô. Vì nơi thì không cùng nứt miền luôn dương chỉ nẹ bạc bị bạc chẳng. Vì trời miền cùng nứt ai luôn dương ban để tiền. Vì nơi không cùng nứt ai luôn dương ban mẹ phò. Vì trời nơi không cùng nứt miền dương đồng bây ai rút bị lột này. Vì lỡ dương nơi không lột. Vì chắp đó miền cùng nứt cất bị luôn ai hơi sạch. À nâng trời rùm lê cùng nứt nâng ban to thì miền sẽ tập thàn. Ai miền tập thàn cứ mình là nà chê thầm một cửa là ai nà. Sẽ đạp hơi sắc xa dừng kết vì nết ơi khơi cầm bông lứ. Cứ thả thua khẩn nạn ní mình mến chìa dương hơi sạch. Cứ đám tật tập tham nâng ạ. Đầm bấy đo ạc ta lục tiết thế. Nông cầm nết thả miền dương đầm bấy tật tu phê rẽ. Chỉ nẹ bạc bị bạc thua đầm bấy cầm chặt bong kỳ lê nữa. À nâng ạ tôi chỉ nơi cái nông vô ha. Chỉ nẹ chìm rám tập tham mến. Bần tay vì ọt miền tiết thế. Nông cầm nết luôn dương nâng ạ. Để thay chia tịch thệ đo liền mũ nó. Phải lại chất sinh ta nâng về vì ọt miên tịch thệ nâng. Chỉ xa sử tạ tịch thệ cái đây. Chỉ ôi chê tịch thệ cái đây. Để vì chỉ sạc ca dịa tịch thệ mà phây nâng. Rư dừng hai ta áp ta nụ tịch thệ. Rư có sẵn nhà. Chỉ mùi khía nâng tịch thệ nâng hai ta áp ta sẵn nhà nâng. Vì trời rùm lê nâng à cá vô khóc nâng. Ở khơi thua tôi chìa cổ xó, tôi chìa ạc cổ xó, tôi chìa ạc chìa kết cả đó. Cứ chìa thua đây mình mến chìa dân hơi sạch. Rẽ xa nơi vừa bột đi cá đây vào ông xâm đáy sắp bê thòm mí. À nát tà. Thua tầng lai tầng phuông nó chìa à nát tà. Nâng ảnh. Công complex của vô địch ca nó ngay còn trao tốc tiên tốt bờ sạp bê tham mê à nạp ta cho cùng nứt đại cất thầm miên khá luôn dương ở lời nâng trâm trâu hay nợ chạp đá em nói cứ dùm qua thầm miên dương cao màu dương đo rạch nạ trái dương đạp thua dương riêng thua hay bên đây không cùng nứt dương bạc đi bạc để thua cất đồng bây ở khá luôn dương chanh bị lột nì. À trong đề lúc này chỉ bỏ ra mắt được thua sắp ọt miên khá luôn dương nấc. Tôi đã tập tham bản đẳng hay đó từ ọt ọt đàm đời ca dứa cứ ọt miên sẽ tập tham. Đời chẳng biết nữ khá nông cùng nít khá luôn dương nâng. Hay bà tham thầy bồ bà tham thầy cực nâng cứ ngó á. Cực trầm bây chanh kỳ lúc này cực trầm bây bán mẹ phó cực trầm bây bán đời tiên nâng. Vì bố chỉ vô khá về miền ấy làm tay về chọc đòi tịch thệ luôn ai nhỉ. Để vô khơi thầm miền luôn dường. Vì chỉ cả vô khóc thì cả tịch hết. Đại miền thì đây dùm con thầy dường nắng. Vì bố đòi bỏ ra mặt là thua. Để chỉ rút và thua chỉ nên mà thua để cao. Để miền đòi và chạy nắng. Vì miền sẽ chỉ dường nhẹ cao hết màu. Nâng cứ thả trời thất nữ nông ca đắp sắc xa xung kết bị nết thẳng nạ ni ảnh. Ai khơi chỉ tu thua. Hãy tu thua nâng chùm nuốt. Luôn dường nâng thầm đoàn chẳng. Bán về rồi luật. Rồi lê nơi ạc tá nút tiệt thệ nâng. Âm nết để cực thầy dường nâng có. Rồi lê tới rồi luật tới. Cả xong say nông bạc đi bắt rồi thua nâng có bắt tới. Rồi nẹ bạc đi bắt cái đó là chỉ vô ha tiếp. Còn đây tam bích bạc để bắt được thua bật tư đầm bay ở đây giờ mấy ông vùng bay nó cứ đòi xa sự tệ cao là thế ta đòi xa bản nhà cao là thế ta bờ ớt sự tệ bản nhà cao tế miền vô hà thần đấy chấm đan tập bật tham đang mau bị nặng và đôi chỉ ớt miền chặt hậu vì nhiên tế miền vô hà tha à tham khơi đang mau bị nặng
Anh nó vô hà thế à, thầm à khơi nhá. Vẫn thế đôi bò mát chắc không vì nhiên cạt lại. Hay bà miên giật tệ rồi lực đăng bán bà nhà cầm nọt. Đăng bán chắc không vì nhiên miên. Cô nữ cha miên nâng nông lộn nè nè. Mình chẳng cứ thà chắc không vì nhiên. Vì miên chỉ thầm bà đá, nhưng miên tới rìa riêng, miên tới hàm khuất ấy. Thua phật chỉ bò mát miên chỉ thầm bà đá đi ta. Thua từng ọt nâng. Xong bấy tệ ác cổ sở. Thôi nè. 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 Thôi nè tam mọt tê lê xa trong tật mạo nè tê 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 miền tôn miền ấy chắc bọn gặp đạo hay ngày sáng tê vật tê lu mong buồn gật lạc nè chết cái chết và bay buồn gật lô bị chlông tê nâng hay ngày kia krang đầy mẹ hay khang bùng chân ngày phút dương liên bật hay gọi tôi mẹ là ngày ông ta chẳng còn tỏ thật thi ở tiền hắn cầm bị thi ngày rồi hết nữa là ngày đã xa xếp cài trái cầm bị thi cả nát bờ ngọ là ngày bờ sạp là ngày dần chưa thể kịch ngày sai thứ ni khai cào chlam cào ấy chứ được cất lột chẳng rồi tới đò khai đò chlam thơ men chẳng đợi vận tài bề nà muối cứ nà trời cài trái cầm vị thi nâng ai nâng ai cứ về trời đặt cầm vị thi mấy tới bạ được lột nà nâng ai ấy như một cuốn á học bà này nhiệt nhôm tùm lọp mật gì vậy thà vua lá học bàn cam sơ nâng nè yên yên mọt phong nè nâng yên yên mọt phong cũng chết để an là rụng vua lông nè nâng triệt là hòn lục rụng lực hai và chết để an rụng vua giờ đập bể thì đây sập máu an tay tới hơi nhìn vua nó con toàn máu thôi với nhau nâng ấy bờ an chẳng đá là nâng lên ấy nâng này à giờ lỡ dân sắp xa sẽ đây này và thua nâng mình tỏ tiết nâng nông riêng khai bài tật sầm một năng nè nè nhâm cái na chẳng lơ pi rương nâng ấy giang ca đề mà nô dân nâng tay miên ca lo lại vậy vậy đại việt lệ chồ từ nông ở tây tất cả nâng á nâng cứ thà vì chỉ sang xa rạ xa cô thì ông toàn sầm đại sầm một khăn thiệt a diệt tận nặng cứ xa cô miền buồn á chuyện lệ xa cô sầm một tức nâng anh là ở tận lòng tây pacific ấy vẫn đang ngay qua lại nâng anh sầm một vùng sao là thầy xây nụ nâng nâng dựng đắng là nâng hai chuyện lệ xà cô chuyện lệ lại thật tức thì pí sang xà rạ xà cô nâng sang xà rạ nông thì nít cứ cùng nô này khăn thiệt à diện tận nạn nâng hai để rọc chiết chia này nâng này sạt lộp nè mẹ nâng cứ chỉ một thời chỉ xà cô nâng đòi cùng nô này khăn thiệt à diện tận nạn nâng mà chia dương ấy vì chia tầm nọ tôi mùi này sang xa rạ xa cô nâng nè hay tì bấy nệ dịa xa cô sầm một này nó cứ sầm đào dốt nấy sầm mòn tắp và thàm nè hệ tập bạch chì giáo à râm à nắp bạch chì giáo chập tì bấy đọa lê cao sập buôn từ đó mà rồi đọc nâng nâng anh đây và ông xâm đầy nâng anh nông bày đọc nâng đó trong khói tới sân khai tam đôi và ông xâm đầy hơi nâng
có bình thái ca để bảo ông trung tra sầm đại nâng sở rốc tới cứ thà bày khai mà nụ nè bày khai mà nụ nơi ạ vì thòm rẻ vì thòm phẩm phì nâng nè hay phổ phật đi ca nâng mền mùi mùi ấy tới cứ tầm đại tới lươn rồi ha chấp bạc tê và đà nâng có chlát chlát nông ca sắp nông ca sắp xa nâng ai chẳng cứ chỗ đó phùm pi ti phạm pi nâng cứ chữ ta đòi nây nâng là xâm mạnh tập và than chẳng cứ ta phải ông xâm đánh tới xâm đánh tới cứ ta đòi và chạy vơ chung vinh nông hệ tộc bà chì giáo à râm nắp bà chì giáo nâng tệ tôn ngao áp vị thom mà sang gần đi tệ cả miệt tệ ca này cậu sẽ là thom đi à cậu sẽ là thom đi áp chia cả ta thom đi nâng cậu sao chia phải chạy này cậu sao đói hai tập phải chạy cậu sao chia phải chạy này áp chia kết đói hai tập phải chạy cậu sao chia phải chạy này cậu sao phong áp chia kết phong đói hai tập phải chạy tâm niệm tâm nôn từ chẳng đó nè nâng ai miền chìm rư từ nè vì khẩu mõn lúc muôn tham tâm tứ lúc vì cha rằng là khơi sầm mất miên trời nè thằng này thằng nó miên chìm rư tới tuần nâng bạc đầy ấy chẳng tới tay chìm cua chìm rư này sầm mất tập vật thàm ấy cứ ạc miên ti bằng phật hay lúc lúc khơi chẳng tam bà nhá đầy lúc vô lòng ti bò rằng mặt là thua à sài bà chạy nâng á hãy xem rác bệ hạ hát nơi lơ sập bờ đằng anh chứ nè đòi bị chà rắn ná nóng nệ dịa xà cua nằng nè vân tay xà cua chẳng bay nằng mình cày lên đôi chia xà cua tị buồn nè nhiên nã xà cua cứ xem đau yếm bột thì nhiên nhiên là bỏ bệ sinh ma sam bột sao bị nhốt tự nhiên là na và na nhiên nâng à ta lỡ dân ra để sập xá nơi nông sang xa ra xa cô dân sự một khăn thiệt ai dạ tình nạ nâng vậy vậy việc từ chỗ từ nông sang xa ra xa cô nâng đòi rồi lúa đại kia tây ta thăm miền nâng ai dân miền ấy cần lòng rồi bị áp tay ta tham mê thế, nè, cứ miên cá cá là hái pro hạt sậy bạch trái, cứ tới từ miên cá rồi luật từ nâng ai chẳng, rồi luật từ cần lòng từ nâng áp tay ta nâng á, cứ chỉ bỏ mặt là thua chẳng, chấm phù vậy vậy đấy, rồi luật từ nâng cần lòng từ nâng, nâng đôi chia rồi lúa để tiền vô mê cái ai từ chẳng, rồi từ trời nâng anh nè lệp chồ từ nòng buộc bạch từ nâng ấy nằm nia từ rồi na nâng anh ấy sạt lục dương nâng cái chế tề dùng sao cả lo hà lấy rô cả rồi bỏ để ót nâng rồi bỏ để bạch từ rồi bỏ để ót từ sồn từ nâng nâng anh nâng cả để dương trời nó đăng từ lơ à tây ta tham mê nâng cứ chỉ tham ở đá rồi bỏ sang tha rồi thua để cần lòng từ nâng cai từng tí bỏ ra mặt rồi thua để cả làng hay luật tới cứ miền tây để cần lòng từ tiệt tê và nhát ở miền ở tây tạ tê chẳng dừng tục ơi thả à tây tạ từng o nâng cứ việc trở tới cần lòng từng chẳng việc trở tới luật từng chẳng nâng anh tớ mân à lấy à tây tạ nâng anh mọc lư sáng chỉ mùi nâng bạch chốc bàn nà thầm mía đôi cho bọn xin đại anh thà bạch chốc bàn nâng chỉ vô thầm mén tạch thạ vi bà sạch tệ à sang hệ răng à sang cọc bắn tăng vật thế mà nụ bru hay gì bây khơi cho bác nơi thua chỉ bạch chốc bàn nâng anh đòi mân ở xe mà xa xem xàm nó cứ đòi sắc cài vậy thực thể nó hay chìm ra nơi vipassana nó rưỡi rưỡi
បើសម្រេចដល់លោកុត្តរៈផលហ្នឹងក៏នៅក្នុងផលសមាបត្តិហ្នឹងដែលមានព្រះនិព្វានជាអារម្មណ៍ហ្នឹងក៏រឿយៗគឺថាហត់នឿយមកសង្សារវដ្ឋមកហើយសោតាបត្តិផលសតតិគេមីផលអនាគេមីផលអរហត្តផលនេះគឺជាការឈប់សម្រាកហ្នឹងហើយដែលសមាបត្តិហ្នឹងមានព្រះនិព្វានជាអារម្មណ៍តែម្យ៉ាង อันนั้นคือสัมรมให้ព្រោះការហត់នឿយរបស់សត្វលោកនឹងយូរអង្វែងឥឡូវបានជួបនៅទីពឹងបានកោះបានត្រើយនឹងអញ្ចឹងគឺថាលមមសម្រាប់ណាសំគួរតាមនឹងហ្នឹងហើយអានឹងគឺការដែលមកជាច្បាស់ចំពោះធួជាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឯង ដោយតែព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងប្រោះសន្តតិមហាមាត្រអញ្ចឹងមច្ឆេជេណូកហេសសៈបើអ្នកមិនចាប់ប្រកាន់ខណ្ឌជាបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអញ្ចឹងគឺថាវាអត់មានសោកសៅអឡោះឡៃទៅក្នុងអតីតកាលទេអត់មានដាក់គុកខ្លួនឯងក្នុងអតីតកាលស្អីស្អីទៅទេ ព្រោះអ្វីដែលជាអតីតធម្មាគឺជាសង្ខារធុសត្តបើមិនមែនជាសង្ខារធុវាអត់មានអតីតធម្មាទេអតីតធម្មាវាមានតែចិត្តជារិស្សករូបតែប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងគឺត្រូវតែច្បាស់លាស់ចំពោះអតីតនឹងត្រូវតែសុខចិត្តត្រូវតែព្រួមឲ្យអតីតនឹងវាជាអតីតអញ្ចឹងបើវាមិនកន្លងទៅទេក៏វាអត់មាននៅជាយើងដដែល ជាស្ដែងបច្ចុប្បន្នធម្មានេះពួកធួជាបច្ចុប្បន្នជានាមជារូបមានជាយើងឯណាដូច្នេះអតីតធម្មានឹងបើវាមិនកន្លងទៅទេក៏វាមិនមែនជាយើងមិនមែនរបស់យើងដដែលអញ្ចឹងវាមានត្រូវហួងហែងកុំឲ្យវាកន្លងទៅអីហើយនៅទៅស្វែងរករបស់ដែលកន្លងទៅយំដោយឯកឯងណាឯកងងហ្នឹង ហើយយើងគិតទៅបាយសមុទ្រអារឿងបាយសមុទ្រនេះខ្ញុំចង់ខ្ញុំណាចង់និយាយមករឿងទៀតហ្នឹងហើយសមុទ្រដែលជាឈ្មោះនៃកិលេសហ្នឹងហើយលងឱខៈធំតណ្ហាហ្នឹងហើយយើងស្ដាប់រឿងទៅតែក្អែកលងងបាយទឹកសមុទ្រវាបាយរីងក៏ប៉ុន្តែសត្វលោកយើងនេះណា ស្រាច់តែពុនចាស់ញាតិញោមពីនិតមើលតើវាប្រព្រឹត្តក្នុងរឿងបាយទឹកសមុទ្រនឹងដែរឬទេក្នុងការដែលប្រព្រឹត្តទៅដោយអំណាចតណ្ហាជាមួយនឹងសម្បត្តិក្នុងលោកហ្នឹងគឺដោយសេចក្តីប្រាថ្នាហើយប្រាថ្នាហ្នឹងប្រាថ្នាដើម្បីឲ្យបានប្រាថ្នាដើម្បីឲ្យវាគ្រប់គ្រាន់ អានឹងការប្រាថ្នារបស់សត្វលោកយើងហ្នឹងអញ្ចឹងប្រាថ្នាដើម្បីឲ្យបានប្រាថ្នាដើម្បីឲ្យគ្រប់គ្រាន់រួចទៅមនុស្សយើងវាចេះតែមកមុខវាចេះតែត្រង់ថាយើងបានរបស់ដែលប្រាថ្នាហ្នឹងណារត់ទទួលទានទៅមុខជំនួញជួញដូរតូចធំអីហ្នឹងយ៉ាងណាត្រឹមត្រូវឬមិនត្រឹមត្រូវអីហ្នឹងយ៉ាងម៉េចវាចេះតែគិតថាយើងរស់បានវាចេះតែគិតពីរឿងបានហ្នឹងអាត្រង់ដែលលក្ខណៈរបស់តណ្ហា អត្រង់ដែលលក្ខណៈរបស់តណ្ហាដែលបានដូចជាអត់ទៅអានឹងអត់ចេះដឹងទេបានដូចអត់យ៉ាងម៉េចពីព្រោះវានៅត្រង់ដែលវាអត់គ្រប់អានឹងយើងធ្លាប់ស្ដាប់មកគ្រប់គ្នាហើយតាហ្នឹងហើយព្រោះតួតណ្ហានោះវាអត់គ្រប់វាអត់ស្គាល់ស្គាល់ អញ្ចឹងតើយើងគិតថាបានអីយើងគិតទៅលើតែពីរបស់ពីវត្ថុដែលបានហ្នឹងហើយហើយចុះបើលក្ខណៈរបស់តណ្ហាហ្នឹងឯងវាជាការស្រេកឃ្លានវាជាការខ្វះខាតវាជាសេចក្តីត្រូវការរត់ទៅស៊ីរត់ទៅឃ្លានរត់ទៅបានរត់ទៅមិនគ្រប់ដោយភ្លើងមិនឆ្អែតដោយអស់ សមុទ្រមិនឆ្អែតនឹងទឹកដែលហូរចូលហ្នឹងហើយអញ្ចឹងប្រដីយើង
bật na đầm bay ỏi bàn đầm bay ỏi trục đờ trục việt to là giờ mày việt to té chúc bật na việt to là ô thì cái đây bật na ban việt trục mình chăng à nên nhom từ tua cái lại nâng bán ở nâng cứ sẽ đạp to từ tiệt bàn này cứ thả việt to té ô thì cái đây bật na anh nó bàn mua thạch trục à bây giờ nơi để bật na nơi để treo cá anh nó mua thằng nơi để cào nơi để khoác hà nơi để hêm hàm nơi để tơ đáp tơ đu nơi để mình trục mình cào ừ khoác hà rất để tràn lan từ tiệt phát hạt nâng rất là tràn từ tiệt cho mùi nâng rồi bọc nông lộ nâng cứ thả miên thì cái đây trời ca nâng tràn từ mềm tên từ tiệt á là ngài chẳng cứ bàn đây thả mấy bàn đây thả vía mình miên ca khrup khroan thế cứ nơi tại phát hạt chẳng hết bánh ta thì cái đây vật thân à rồi bọc sát lô kêu nâng vật thân à đồng bây ở bàn thế ta thành đại đạo tập bán về đôi ớt nào ông tí vậy mà ông tí phía về ớt scop cái đấy về rưng rứt tại trời ca từ tiệt là ngày về ớt trái đôi vợ ông xem đây ớt thệ căng khẩn lô vào má ca mà cam từng lái vào má đôi chỉ riêng cho ăn đời sự nọn kim từ nằng về ớt miên sạch ấy chồ phua ấy từ thế ba nàng kim cờ tới tranh từng mọt bài của phù mọt tới lê từ từng mọt khuôn ai nhưng à ca đây sai sau rồi bỏ cái nòng lục nâng á cứ tu về tình nghĩa để ca lại pro phát sạ chia phải chạy nâng sọc ba sầu la ngang nha lê về từng mọt khuôn ai nhưng cứ về tình nghĩa để ca lại và bất năng thế thì còn chả mở ta bàn say à rắm miền ca phải cất lại thấy rồi luật luôn anh từ à rắm nâng vì miền này ê tăng mẹ nuôi rồi bỏ anh cứ tâm là hà để cất lại nó ê tăng mẹ nuôi bỏ anh vấn đề à rắm rồi bỏ vì thấy chết rồi luật tới luôn anh tham ở ta xem mang như lẽ nè sang hà rồi thổ miền là na vô ấy bà ê tăng mẹ để luôn anh chẳng tới ấy tre o ri ấy nâng cứ thà sọc sau mà nọ nâng à nâng đôi tức mọt sụt nọ chẳng á đành kim cho ăn tới rồi tới lê tức mọt luôn anh thầy hát miên bàn ấy chẳng hát miên bàn ấy con cha khơi như rụp hay miên bàn rụp nè lưu xùm lê nhớ miên bàn xùm lê nè có vần tay vì miên ả ca huông khai anh cao là anh nghĩa đời hát miên thật tất cả tham rồi lớp tự đo rụp xùm lê khlân rụp thọt thập bẹp nợ bê đây miền bầm non bạch na chọn chập chọn pa chọn cam chọn step chọn ai lấy ấy đó cứ à cũng nứt cứ thả chập pa cam ai bọc quần nút rồi bỏ nút à cũng nứt để bọc co tạ đôi tâm hào pa tiền nó cao được nông cũng nứt để ở miền thì ta phải than rồi lấp tròn thao thập bẹ để bọc co tròn cài vậy chọn chập chọn pa chọn cam nó cứ từ lớp thọ thập bẹ nằng từ trăng thọ thập bẹ và cất trăng cài với ớt lực đó ớt lực với ớt chẹt sợi thả vây để và cất trăng cài nằng việc cất khóc thì luôn ai đói mà nô thuê vì thấy chết cầm nứt để cất tới thả chia rồi bỏ tiền chia vật thọ rứa có chia mà nô bọc sợi ấy chẳng đấy không cầm nứt để cất ra trong bò mắt bứt là cất để miên tròn cay chẹt sợi đời rùa ấy và cất tam phơi phơi nâng bàn tay ấp bán đằng rùa nâng này để tới chuyện này nên là nô ấp bán nâng này nâng cứ ca để và căn huông hay đòi hôm nay tâm hà thì cái luận ấy bỏ ăn chẳng tới với miền ca hơi nâng rồi luận tới chiên đi diêm mà thua cái lúc thua rồi mà
là miên tê rồi luật tư nâng ảnh chẳng là thầy mơ con chà mơ ta nà nà bàn ấy à rõm rồi bao vị thầy chất ta vị thầy chất miên cam dục à rõm nâng bàn đại tế thầy vị thầy chất nâng vị miên trời ca à rõm nâng tế bậc luôn ấy có rồi luật tư vinh chẳng anh nâng sự phiếp này thua đại bậc khót bị chia đây chỉ tì tăng nấy sự tệ rồi lực đây chỉ ca sắc xa thua đây gọi ông bạn ơi sắc xa hay ca sắc xa nấy chỉ bạn để bật để thua cứ một thật sự tập tham bạn để bật nâng hay lấy con cha mớ miền nè na bàn ấy đòi chấm về nơi thì không ông để thả ca mình cướp mình cướp nâng chấm cảm nào bởi vì ở trục còn chẳng à cả hòa khát nâng à sẽ đây trời cả bất nà nâng về thông thêm về lọ là hết để phiệp đối chía ăn luông xà cổ để vợ sạc lốt lịch luông nơi nóng sầm mất tức trái nâng sầm mất tức trái dân qua lá sầm mất nâng đôi cái ai dù dù tôi về thao ô đôi nguốt cò máu về đau bầm lỗ, viêm tật sầm một nâng mềm mến vấn đề đó là chiết tai nâng u đó cũng khát cò, nâng anh nâng dân tăng ấy tật sầm một nâng phần tai sầm một khi nông ở đây như vậy này, khi nông sầm một từ sâu sang cho tận cái sẽ lái về tận nặng việc bày đọt lên xàm tập trám cẩn chạm mới vào ông sầm đại đi sầm một nâng sẽ nên chỉ chi chỉ móc nát cái chặt rút sầm lên khăn rút phật tập bẹ thầm mềm rầm sạt lột dưỡng luôn nơi không sầm mật nấng miền hai rùi vậy nè nấng sầm mật không ở đây vì này để vào ăn sầm đại nè nơi lịch nơi luôn để không lột của mùi nương ảnh chẳng mà nè chẳng đau em nát này tâm là hà nấng cứ chi luôn tập thùng cà mau khẽ nấng hay à trăng đời thả ba tức sầm một sạp lâu dược nâng ba tức sầm một nâng về nơi trăng đời thả bật na rồi bỏ ao chai bật na rồi bỏ ao miên ao bàn nơi pe để miên bàn máu nâng ơ dược bàn phần tai bàn rồi hốt mà sang xa rồi vật mà hơi mấy cơ mình trục trời cứ ca cục cron nòng lột nước ập miệng chẳng bàn đây thà ca để dân từ ca bật na ở ba mau nè đầm bay ở cục cron đầm bay ở ai scop scol nè về ập miệng là ca ai scop scol nè chẳng là ca để dân ba tức sự mất rồi biết để dân trời ca bật na rồi bọc nòng lột nước anh nâng ấy đôi ai ấy bài thực sự một nè vì mình ri nhá đời nãy à chỉ đây trời ca nâng vì chết để thông thiên là ho là hiểu tự nâng vận tải để riêng đời hôm nay smart cứ ở đây vậy mẹ nâng à đời hôm nay smart để vô một ba sự một tâm là hà nâng đời hôm nay lấy sự tập bạch tham đây chỉ bộc phục hết đây ở đây vậy mẹ thấy bây giờ mình ba đòi sna cứ tập than đòi ở đây giờ mẹ thế đòi thả cả để ban rồi bọc nòng lốp nó thừa dân cục cron thừa dân trái thừa dân lên trong ban cứ thả mình ai cục cron từ bàn tề bọc nòng lốp nè ấy nòng bầm non và tha bao giờ rồi ấy đồng bây giờ dân bàn ấy bao giờ ở bàn từ đại nè này đồng bây giờ cục bao giờ ở cục từ đại nàng ấy chẳng cứ hót nơi là hốt mà xăm xa rồi vật màu nâng chẳng dân từ đây sắp xa bạn chạy đăng thả ai bài tập sầm một nàng ấy dân thả ai là ngon nâng các bạn thấy khi miền là na ngon chiêm sạt lột dân đại miền ạ vị trí đây mình đăng ở đây sạch chạm đi tê dây bị rương là nguồn không ở đây vì này đấy cứ ạ bị chia đây mình đắng sạch chạ vì ai nàng ai mình tha mình nuôi mình tha sạch
ấy tư nô lai chẳng chẳng cả na quân cha Phật bò rịch sạch nâng cư tì bân và ông trung xâm đáy sẽ tập bật thàn hồi nàm đại chứ tì bân nơi trọng đại thà ca đề scop ca đề cực cron chứ mùi nâng rồi bọc nông lố cư cầm nọt đần chỉ vất chỉ pro cả đấy riêng riêng và ông riêng riêng luôn nâng ai khơi chìa sự phê vẽ thù năng miền tập năng thế chẳng cả na bờ bờ cọt chi sự phê vẽ thù đời vì xây xạ lệ thật nạ hỡi cả sắc xa sừng kê bị nết to từ tiết sự phê vẽ thù năng bờ cọt nơi sầm man như lệ thật nạ năng tập năng cách bà rịp bát vừa tới cầm nọt nơi non lệ thật nạ để cả thấy rồi luật từ về năng chỉ thua để ở chạm bách huông hành chia thua đây mình xâm rạp ai rồi vua ai khoa ai tầm ơ chẳng con cha bạn đăng tì bằng à cả nà bà thua tầm ơ nâng mình xâm rạp ai rồi vua mình xâm rạp ai khoa mình xâm rạp ai huông hay mình mên chia thua xâm rạp ai dương phây khai nâng cha nâng chư nâng sạp ai tế vô rô về miền lệ gà nạ cả thái về rừng luật tới chia thăm ở đá ớt miền tự tăng được nông tì nà thua nâng mình tầm huông hay luôn ai anh thò vì bà cọt lệ gà nạ màu anh chẳng miền tự ca chê đăng miền tự ca cùng nọt thua nâng thật bằng năng thế để ai thua ai tức sẽ một riêng bà nè nâng anh nâng anh đây bột bò rỉ sát trời scop scol trời cực cron chỉ mùi nâng rồi bọc nông lô ai ớt miền cùng nứt để chọc tự đói tu luôn dương để trời ca ở dương nâng anh miền ấy bàn ấy to từ tiệt thế vì pro về rồi luật về rồi lê ấy nơi à cầm nết kết thay chỉ khôn dân năng ta hết sắp về tham mê à nát ta năng bàn Phật cất chỉ à rầm rồi bỏ về lời về vị Phật sơn à chấm về ở miền sông say ấy cái nông và đệ Phật tì Phật rị bát ấy năng ta thế pro ở đây còn cha nhật nhôm nâng cư miền thua thầm rạp sắc xá thầm rạp cầm nọt đằng riêng riêng phở ông riêng riêng khá luôn nâng phơ nơi tì bưng đòi mân chìa tìa xạ ní lộ ní miền thật lâu mùi nâng anh cư ca cầm nọt đằng khá luôn anh nâng nâng anh hay nâng bàn chê đằng nông sự phê vẹ chả làng đôi chìa vị bạ rồi bọc cầm ấy ấy chân vì ai thập lết kê khó vì miền nẹ rồi tì nâng anh để dân tư tâm lệ cùng học tự ai nâng à để tâm vết đời bò rồi mát sợ tệ rồi lực đằng bàn vì tư khơi rưu có vì tư lư rùi tớ bán việc đằng rường nâng nâng à đây thì đá mình thọp đằng cả đời mình toàn miền sự tập bật hàn ấy nâng cứ ở bàn đằng chẳng đằng thầm miền nẹ đợt tì thừa ấy trớ trớ thừa ấy khóc khóc trớ chật dướng thừa lành tớ tỏa chật dướng khăn tớ rưu có sọp tớ đòi thầm miền sự tập bật hàn vì ở miền nẹ đợt tì miền tệ ả rõm rồi bao vị thầy chật nâng ấy vì nó lơ vị bạ cảm đại vật Phật tới chia lô cả sự một thì gì đại vật Phật tới chia và đại chạ sự một ba thể thù đại vật Phật tới chia cả lá này sang kha là thua sập vật Phật tới chia tầm nó này sang kha là thua sập nàng anh chỉ bỏ ra mặt là thua và gót chia vị bà phải vật đã đại vật miên vị bà nâng miền kỳ lệch là vật đá rồi tới miền cam là vật đá tới phần năng mặc sai xong tha là thua năng phần nào chẳng hay xâm nụ bà sọ khuôn bốn đã xu rú nơi bà nhà hà nơi nhóm bàn khơi anh thà mà hà cả xó thưa kịch mũi mà hà bị bá thưa kịch buồn ta đôi mà đạch khla
năng à chấm bùa cột sò nâng miền chè và nẹt cạch để mui năng tề để đào tề vị bà nâng đại chim hà vị bà nâng về miền cạch nơi nông thuê nâng từ tạ tia làm và nẹt cạch năng à hay vị bà cai thuê và mui nà mà hà vị bà nâng về cạch bay mình men chia vì thầy chặt nông thuế đó cứ bà đệ sầm thị cái phổ quen cực cái chậu tệ kịch ắt miên mà nu sát tê và đa na ca tê cứ vì bà bỏ cầm hay mà nu tê và đa nó cứ mà há vị bà nè rư có thà sao vị bà hết tổ cạ ấy ta tạm nâng chẳng thơ đài vừa cách bà đệ sầm thị nó cứ vị bà nâng cạt lên bán xong là mất thật sạch bộ cơ nụ tề và đại nâng cao chậm tề rùm chỉ mùi nâng cam mà chỉ rùm rùm nâng là sợi cam chỉ phải trái ao cao nâng này sập bộ cơ nâng ọt miên tăng tập bí và đệ sinh thị tập tuôi khi nâng chậu tệ hơi cục chìệt phần tái miên và nhạt nâng này tay chậm cua thì cái đây nguồn khai nâng về phơi ao miên thì cái đấy vừa khổ thà chỉ sập chỉ bộ cơ chỉ luôn dớn chía nẹt là tì nâng này ban được cao tư chỉ riêng tận đạm khnề ruột nữ hay nâng ruột và cài to tiền khnề bằng ôn và cao tư nâng cả đôi nâng chỉ tận đạm chưa mà ao nhà na thế đó nâng ai bên ta nâng đời xa ca đây mình ban đăng nơi sạch chạ thua ở ban gần nát đăng thật luôn giờ nó bị chỉ say chết tận đạm khnề chết ruột khnề bên ta ở đăng vô mà ao nhà na anh nâng giờ nhà thái nó để ta ở đăng vô mà ao nhà na nó phải là cất đăng á nhóm ăn nâng này tha quật mình đăng là mệt vấn đề dân dây tam thua nâng mình đăng chỉ chua khnê vô máu nhở na nâng này anh nâng dân dây tam thì dân đăng pro khrup khnê từng mỏ cứ về miền chỉ luôn ai như vậy nè nâng này rồi sập khla sập tàu ấy để phom prăng đầm bay ruộng nè bằng cách co cô của bay nè kê so đi cho xây ấy nó cách co trong đầm rây ban thiết cái miền tham ở đà thế chẳng nè hay miền rương rai bò tê và tọt lọc cao chia cai chỉ trọ nơi chỉ mui xây hạ du du tới sập tới sầm qua thà luôn ấy qua ai cắt co thầm rây ván nè và thầm đá cây so đi cho xây nắng tay đẹp ra ơi từ lại người phụ nông mới mờ sạch ấy mờ màu ấy mà đạp dơ rồi du du tới cái chân ơi đi xây thương chân mà đo xuống ấy đi nông của hiệp nè ơi đi xây từ mơ mới miền miền sạch ấy ở dương tân mà đo chạm si để xa dương linh để xây thằng công chân ấy ấy để tới đó nè đi cho xây anh chẳng xa mơ đó tới khơi thầm rây mùi nơi chân nông ta lọt màu thầm rây nơi chân nông thì cào lắm thì buốt luôn thưa đôi xây hạ nhớ ấy cái bần lơ xâm lên rồi xây hạ nhớ bần này chọ chọ chu cái làng cái lơ nốm khơi nhớ cái tu họ tới bọn lâu tới thà ơ về tới lơ thầm rây nếu về bàn tờ đo thầm rây bọn tờ đo thuyệt khắp bốc nâng à các bài chân thầm rây đặc nhiệt bài các bà trên trên khu phơi rồi giờ ấy đầm rây đặt mấy chương tiếp sực cọt lên luôn chỉ chọn nó bài chân tích chẳng à ấy đầm rây kia kia vào màu thấy đầm rây nồng đã thiệt rồi tới ban bình lơ cao anh chuyện nết tài chỉnh tài nâng rương rương chỉ chọn nâng tập tam xây hạ nâng vào ông chầm đánh tây tạ chiết bỏ tây và toát đại màu khăn ông chiết rồi bỏ lâu chiết bị khọ tây và toát nâng á phơi trap bề đầm miên bọc hiền nè anh nâng đôi chân chọt trap xây hạ chứ kỳ so thì xây cắt cò đầm rây chứ ngay cứ đại chân chọt rồi cắt cò đầm rây cho nó tích cho ông chứ nè với cho bề mũi đây vòng bay xong thì về là vòn rồi chỉ cứ nâng tây cái gì xây xạ nó ấy đó bề đầm miên phía ao bề kia xa vạ nâng nè tương lai mẹ ta cả na đó
ສັດປະມຈາໄຣຂອງ nè cái chuyện vật bảo vì họ nâng trâu prapra để chơi vò bay của mao chăn trời sạch ở nơi để bay ấy chẳng nữa nâng anh rồi tới phơi chỉ chọc rồi chỉ kè nè đối vợ ông chẳng ấy vợ ông trời cao thầm ra ấy chẳng tới ai bề sợi bớt ai bề hận năm ấy chẳng đại thua tới vợ ông thầm ru ai đi già bớt nơi sập đập chẳng ấy tê là toát bàn là kia xa vạ từ nó phơi đôi bề phơi chỉ thầm ru ai đi già bớt ấy chẳng tới rồi tới ngọ ngọ đã bán nó ngọ ngọ đấy lụa ba tới là ngay ấy presley bót trong đây anh bật thua nhang lột cật rạ thua đòi bị khọt trở lại thấy con nấm mau vượt về nhỏ xôm của mà tô nông pre được miên được khi điểm con nà ấy nó nâng ngọ ngọ lại nó ấy cào ca thì cạ bị khọt ngập vì hi vì hi nó bảo là chia sẻ tạo phơi áo này lớp nôm cái gì xây xạ nó ngắt chân móc bắt ó ấy từ mơ tê và tót lụa men tên vong nó là ấy cao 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 thì thọ nó cái hạ ca thì mùi nâng thọ tê và tót nâng là rồi chẳng phải chặt tiền chỉ pô tê và tót đây là phong là sân nâng ở nhẹ đây là mìa luôn nó tiền chỉ pô chân tới khơi bật lọt đàm trung xuống đặt mặt trời ngon chẳng chom đàm trung chom mà bay đổ cho ra chiêm trên tà mọt mà mọn chẳng thầy chạp pin nâng lao đây thì khẩu tề toát lục ở biệt là hô còn buôn khai bà nực bề đầm miền phía nơi chết tập quật nâng hay cái sai máu hay có phèn đây sâu tới nâng nâng hay nâng riêng ra thì khẩu tề và toát nâng chẳng phơi trập vào ông nữa nâng hay ban vào ông nè lưu vì khọ chẳng lại nôm nia san chẳng nia khnề ấy tới ban rồi ông tay anh ta bị đau mà nâng nè trap rồi chỉ xây nâng nâng này về miền rừng chẳng về miền rừng để thả anh nâng á miền về miền nia để thệ nâng về lai ông chẳng thấy cứ anh nâng về miền chẳng này phần tay để dân gì dây tam thua nâng nó mờ sập lộ nâng á để khom prang đòi tâm hào pa tiền nâng khom prang đòi sạc cam một phép từng ao nâng vô máu nhà na mà chiết nâng nhà na chỉ nẹt từ tua nhà na chỉ nẹt ban cứ chỉ rương lòng nguôn rồi bỏ sạch lộ chỉ tia sạ rồi bỏ kỳ lệ chỉ tia sạ rồi bỏ khăn sạc cam một phép đây vừa bật tới thắt được cái nông phép chỉ tia sạ hơi nâng từ run được cam được nguồn ngô nông cá từ tầm nốt của mông chèm khăn nâng con cha mơ sạt lô tiền mà nuôi dưỡng chẳng ấy chẳng ao nương tiền từ tuôi từ run được cam sấp sấp đó từ tuôi từ run được cam đầm bay chăm ban nhiệt khăn đó đầm bay mơ thay ban nhiệt khăn nương á ban nhiệt khăn nương tiếng chả tiếng chư tiếng sạp ấy từ đạo máu chia phe rẽ đầm bay ở dương mơ thay cầm ao cha cầm ao chư cầm ao sạp ấy nương á không bằng tới hay trời đọc sài cho mùi nóng kỳ lệ lô phía bần nà bần này chè trục trời đọc sài cho mùi lô phía nâng thấy trời tô sạ trời đọc sài cho mùi tô sạ nâng tiệt đã thấy bao mình mến chết trời rôn ở căm thế xây nâng chẳng đại dương trời tự tui rôn ở căm mơ tệ màu bì màu bây nâng răng răng khao bà đầm bây thơ kích ca nghe nâng thay ra xa tùm đục mà rong khăn nâng nâng ảnh cái ca nghe tầng ơ nâng miên thơ đầm bay luôn anh ấy ở nâng đầy dân dân bố tam thua thì dây tam thua đây vợ ông trông vợ ca xâm đầy máu hay nâng bà nhà riêng luôn đấy ná cái răng cái thả dân dân sạp phía tam nâng chẳng tới bằng tay sạp lô kia ông kia tu tứ vì miên từ sẵn sài ấy thà anh không cần đầm bay là na nâng vì miết cầm đất chẳng người na ở thế về đắng thà anh nhàng ảnh đầm bay ruột đầm bay con chảy chẳng từ hay miền ban thấy có đầm bay
priệp tên nâng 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 tây ấy chăng tờ chỉ mệt phê ấy chỉ mùi khne ấy chăng tờ kì rô si miên ban ai nâng về kro về khmach kê ấy chăng tờ hình dây ta mình đăng vô ao nhà nam ấy mình anh đăng vô ao nhà nam vô mọi khi nhóm màu ấy chăng tờ chăng nâng ảnh nâng về đăng cho bạn á rừng đăng thả trọc xâm bạc nâng rô đầm bây nà nà nâng cứ ọt xong xài thế ọt xong xài vì vô ấy bạn chỉ ọt xong xài vì vô vì chạy cái cha về ọt cao chỉ mùi lâu phía vì cha về ọt cao chỉ mùi tất thệ miền nè nâng thế nhưng bạn ấy xong xài xong xài ấy thế cứ thả đăng cho bạc ngọn đơn tế cho bạc đòi em nát nấy ác với chị nâng ảnh cho ba đòi phiệp và nghiết tới chỉ cá vừa học tới chỉ cá và cầm tới nâng anh chia tổ rốt nửa cam tổ nguồn mua rồi bỏ sạch lâu khai mùi tiệt ca hót nuôi lòng ba lòng bên nâng chân chân nâng bẩm ra nâng mơ thai ba nhiều khăn nâng tổ rốt nửa cam mùi tiệt đó mùi tiệt tổ rốt nửa cam tổ nguồn mua nay kháng sợ tệ và nhà cứ trâu bị co mà ông trâu bị bắt sợ tệ và nhà nâng mà ông chẳng và nâng từ đôi nửa cam nông lộc nâng cứ về phơi sạt lộc nâng cứ bắt bong sợ tệ xăm về chuyện nhẹ nâng chẳng thấy chẳng ắt đăng thả ní chia từ đôi nửa cam ắt đăng thả cá rùa vua rồi bọc luôn ai nâng cứ chia từ đôi nửa cam để trời từ tu vô ba nhiều khăn nâng mà mờ thải thấy cứ mình men từ mà chia nâng người nào trên từ đôi nửa cam nâng chẳng ai được cho nên cứ tam ca để phật đòi sạch nâng bàn sạch xa bàn triệt đăng tự tam nâng cả na bờ bàn đăng chân ánh sắp để đăng tam để dễ nơi sự tập tự tham chẳng đăng tự tam để dễ nơi bạn để bắt được thua cả na bờ đăng hới về trời bình thôi ba bạn có so xem xe nhở sùng bay tê kỳ lên nơi miến bình tế cứ thả ba cứ chỉ ác cả này kịch ắt miên hầm prăng nơi nông tập hiệp để biết biên nẻ được tới và được tới chia bằng giờ về địa thì rồi tới cứ bàn thu sáu nữ tâm hà miền nẻ tịch thệ thu sáu nữ sực đấy tục sao ruột miền cá thu sáu nữ sực đấy bậc cánh nông bằng nhật hàm ca cầm nót đăng bằng nhật hàm che từ miền từ tam cầm lăng nơi bản nhà riêng luôn rồi hốt đào từ chỉ bề hà rầy để bà nhà nâng ấy, miền chìa bà rì nhá, cùng nọt đắng, khăn nâng bán, miền bà hàn nạ bà rì nhá, liệt bằng chăn đề rìa kia nâng, bán chìa miền nẹ đế đạc chốc nâng phê rẹ nâng ấy. Cứ bàn đây thà, rùi bì tà rôn nạc cảm, chúc tà tu tà rôn nạc cảm, nâng ấy. Đại tư chìa bồ chìa nì dịa bục cuốc nông lô, bà rì khay nà sọp chẳng, nà bồ chìa, rì hế, bồ chìa dịa tao. Cứ thả chìa bà cua để cua tật tu là cả bồi chìa bột thề dạ tí chạ xà vừa kề cứ phê xà mà xàm bốt hay nâng xà vạ rồi bà vừa bột nâng ai bùa chìa nẹ đá miên phê rẽ đạ chọc chốc tật tu nơi tật rôn nửa cắm nông lộ nì nâng ai chẳng xông ác mơ mô tật ni nà tục khạp bà ta chạ nên tông tha thề giam bàn ta chạ nên thề dìa sao cam bàn ta chợ ni sao ca hâm tổ sàm phê bệ bà ni nào sông bật tức nơi bệ rì sao phai dùm phùa ông xâm đạch bệ kiệm hà xong rì chia thức đây xâm đạch bệ xong rì chân sông phùng nơi chia sọc mà lập hiếp bây nhóm cái nà bụt vò sát trăng o bàn tùm lúc mrong triệt la thai xa bụt sát nà phong đầm bây bàn sắc xa riêng sốt thua rồi bọc bệ xâm á xàm bụt phong hay có đầm bây bụt sát nà rung rướng chìm ra ơn phong chẳng xôm ai bệ bụt theo sát nà rung rướng chìm ra ơn xôm ai bệ bụt theo sát nà xài tu tư bệnh xa con lô xôm ai lốt chăm mùi ban bỏ có tài sẵn tệ kia bệ xa chá mô ni sẵn con trông trang thà nam thê sẵn thê phá răng sọc hăng vô miên sạch đầy sọc đọt tây krai ôm phí sạch đầy ngọt lại.